kaunti ya Makueni yĩkwatĩw'a kũtetheka vanene kĩũkwati ĩtina wa kũseũvw'a kwa lelũ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Mombasa. Aineena kavinda kala wamũthokea mũnini wa ngavana kaunti ya Makueni, Lucy Mulili, ovisa ũmwe kuma kwa kambuni ũla ũũngamĩte kũmantha ilovia sya mũlati ũũ, Evergreen Capital, Kile Makata, nĩwaumbũla kana lelũ ũũ wa kĩlomita 444 nũkũete masoko angĩ atatũ meũ na wĩkua ĩvinda ya myaka 4 kũthela, o tondũ mwandĩki witũ Caleb Kyalo ũkũelesya. Valava wa kuma Makutano nginya Mombasa wĩkũsĩĩa kaunti ya Makueni ndĩunĩka vanene kĩũkwati, kũu kĩlomita mbee wa 100 sya valava ũũ ikĩvĩtĩla Makueni. Akĩneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya maovisinĩ ma ngavana kĩla matwaĩĩsya na ene ianda kuma Usahihi na ala nĩmo aki ma valava ũũ, mũnini wa ngavana Mwandu Lucy Mulili nĩwaelesya kana kaunti ya Makueni nĩkũkwatĩanĩa namo nthĩnĩ wa kũmatw'ĩka kũĩkĩĩthya waĩlu wa mũradi ũũ. Ile hiyo barabara itakuwa inajengwa katika kupitia Makueni County, kutakuwa kilomita zaidi ya 100, na jambo la maana ni kwamba hii barabara tumeingoja sana, na tunatarajia ya kwamba hao contractors ambao watakuja wataanza ile kazi, na sisi kama county government ya Makueni County tumeweza kuwasikiza na pia tukapeana maoni yetu ili kuwa ile barabara ikijengwa iweze kuwa kuna vile itafaidi watu wa Makueni, tauni zetu za huku Makueni, kuhakikisha ya kwamba pia kutakuwa na nafasi za kazi ambazo zitakuwa zinapewa watu wa Makueni, bora wana ule ujuzi ambao unahitajika, na zaidi ya hapo, ili kaunti yetu itakuwa kutoka Mombasa kuja kwenda Nairobi ama kufika huku Makueni itakuwa ni jambo la rahisi. O ta ũu, maovisa kuma Usahihi nĩmaĩkĩĩthya kana ũũ nĩ ũmwe wa mũradi mũnene ĩlembetanĩ ya Africa na ũtũmĩa mabilioni ma mbesa, na vala ĩngĩ maĩkĩĩthya kana wĩkua ĩlungu ya myaka 4 kũthela. It's gonna cost about 3.5 billion US dollars. And this will be one of the largest investments ever in Kenya. And right now, it's one of the largest investments in all of Africa. Actually, Makueni has the longest portion of road of the whole expressway, and so we thought it was important to come here first and start our stakeholder engagement and our public participation, letting people know how this expressway, Usahihi, is gonna benefit the people of Makueni County. Kaunti ya Makueni yĩkwatĩw'a kũunĩka vanene mũno kĩũkwati na ĩngĩ kĩũkui kumanwa na mũradi ũũ mũnene. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.